Dzisiaj zapraszam Ciebie w jedno ciekawe miejsce, gdzie pokażę Ci, że za 5 euro możesz zjeść. W Rzymie masz wodę gratis, a jedzenie za 5 euro kupisz. Oczywiście zabronione jest siedzenie na schodach, przy schodach hiszpańskich i jedzenie. Można siedzieć, ale nie można jeść. Tutaj jest policja rzymska, która to sprawdza, czyli inaczej Vigili di Roma. Zaraz Wam pokażę, co jest za mną, zobaczcie. Słynne schody hiszpańskie. Teraz jeszcze przedstawię kamerkę i Wam pokażę. To jest słynna Fontana Barcaccio, a teraz przedstawię kamereczkę i pokazuję Wam schody hiszpańskie. No i tutaj ludzie siedzą, ale jak widzicie nikt nie je. Nikt po prostu nie je. Może pić, ale nie może jeść. Więc zabieram Was w ciekawe miejsce, szybciuteńko i pokażę Wam, gdzie możecie dobrze zjeść za 5 euro. Tutaj jesteśmy blisko metra La Spagna, tak się nazywa metro, linia A. Ale cały czas jesteśmy przy schodach hiszpańskich. Piazza di Spagna tak się nazywa tylko dlatego, że tutaj niedaleko jest ambasada hiszpańska. Więc pędzimy, idziemy kupić jedzenie za 5 euro. Tylko za 5 euro możecie zjeść. A zrobić zakupy za 1000 euro. Mówiłam Wam, że na schodach hiszpańskich nie wolno jeść, za to turyści sobie usiedli na ziemi i jedzą obiad za 5 euro. Tak wygląda życie w Rzymie, w centrum Rzymu. Jeżeli przyjeżdżasz tutaj, wydajesz 1000 euro na ciuchy, a jedzenie jest za 5 euro. I to jest możliwe. Więc idziemy na tą ulicę, gdzie kupisz sobie jedzenie za 5 euro. Idziemy od schodów hiszpańskich, dosłownie to jest 100 metrów, wchodzimy w drugą uliczkę tutaj, bo pierwsza uliczka taka w głąb to była Via delle Carrozze, a to jest Via della Croce i tutaj możemy sobie kupić jedzenie za 5 euro. Andiamo, idziemy, przybliżę Wam napis, zresztą każdy z Was może włączyć sobie nawigację i dojść szybciutko do tego miejsca. Via della Croce, zaraz zobaczycie jak się nazywa. Zobaczcie ile ludzi je na stojąco za 5 euro. To jest najsłynniejsze miejsce w centrum Rzymu, Centro Storico di Roma. Ulica jest teraz bardzo ruchliwa, kiedyś nie była taka ruchliwa i ta ulica właśnie tu znajduje się Pastificio Guerra dal 1918, czyli vale la pena comprare questa pasta da 5 euro? Assolutamente sì. È buonissima? Buonissima. La raccomanda per Sì. tutti i turisti Sì, che tutti vengono in turisti Italia? In Italia la raccomando. Allora, vedete, powiedziała Pani, że warto kupić takie jedzenie za 5 euro i ja po prostu idę kupić. Taka długa kolejka jest, żeby sobie kupić jedzenie za 5 euro. Ja wejdę i kupię i gdzieś stanę i Wam powiem jak smakuje. Tutaj ludzie mi powiedzieli, że bardzo dobry był makaron.
I to jest słynna amatriciana rzymska, ale zamknęli, muszę jakoś otworzyć. Miałam problem z otwieraniem, zobaczcie jak wygląda. Zaraz wam powiem jak smakuje. Mam wodę nabraną z tej właśnie fontanki, która się nazywa nosówka, ale gdzie możecie nabrać taką pyszną wodę? Wszędzie, wszędzie w Rzymie. Widelec dostałam i zaczynamy jeść. Nabieram i mówię wam jak smakuje. Poczekajcie, 2 kęsy. Molto buona, al dente, bardzo dobra. Na pół twardo gotowana. Można zjeść za 5 euro? Można. Zaraz wam pokażę rachunek. A jeszcze jedno. Mam tutaj rodzinę rzymską, co mówi mi, że kiedyś to kosztowało tylko 4 euro. I powiedziała mi, że jak przychodziły święta, to ludzie makaron dostawali gratis. Widzicie jakie były czasy? Ale zanim wam pokażę rachunek, to może najpierw zjem ten makaron, bo jest ciepły, a ja zimnego nie lubię. Mówię wam, ale pycha. Jak to się mówi po włosku, delicioso. Buonissimo. I co? Przyjeżdżajcie na weekend do Rzymu, róbcie zakupy na luksusowej ulicy za miliony złotych, a jecie makaron za 5 euro. I woda jest gratis w Rzymie. I tu jest rachuneczek z tego właśnie lokalu, gdzie za 5 euro zjadłam cały talerz makaronu amatriciana, słynny na cały świat makaron. Jeszcze wam rzucę okiem, ile jeszcze osób stoi koło tego lokalu. Pastificio Guerra od 1918 roku. Wody nabieramy sobie z takiej studzienki do butelki, mamy na cały dzień. O, jest woda, jest. Kanapkę też możecie zjeść, kupując sobie w sklepie spożywczym. W dużych sklepach spożywczych, takich supermerkatach są takie garmareżyjne stanowiska, gdzie są sery, salami, bułki, chleb i tak dalej. Prosicie, żeby wam pani zrobiła kanapkę, czyli pani, no i mówicie co chcecie. Ja zanim przyszłam tutaj do Parku Archeologicznego, poszłam do małego sklepu spożywczego u nas tutaj w Ostii Antycznej i poprosiłam panią, żeby mi zrobiła bułkę z tak zwanej ciabaty, ale u nas w Rzymie się mówi schiacciata. Jak wygląda ta moja bułka i co włożyłam, to wam pokażę, jak dojdę do jakiejś ławeczki. Kupiłam sobie też przed wejściem do Parku Archeologicznego cappuccino, więc będę piła cappuccino, będę jadła kanapkę i będę sobie popijać wodą. U nas woda jest gratis, bo mamy takie studzienki. Jak wyglądają studzienki, takie nosówki, to jak ktoś nie widział, to ja wam pokażę, nagram tutaj wam w Parku Archeologicznym, ale chyba już pokazałam wam na filmie, bo jak pokazywałam, że w centrum Rzymu przy schodach hiszpańskich może zjeść za piątaka, czyli za 5 euro. Ile moja kanapka kosztowała, to też zobaczycie za moment. Tak wygląda Park Archeologiczny przy wejściu. Dzisiaj silny wiatr, będzie trochę szumu jak mówię, no ale nie mam mikrofonu. Kupiłam mikrofon, ale to nie ten, co powinnam kupić, więc nie działa mi to. Działa jako słuchawki z mikrofonem do rozmów, a nie do nagrywania. Dobrze kochani, ja wam pokazuję moją kanapkę tutaj. Usiądę gdzieś, będę jadła, ale stwierdziłam, że jak usiądę, to mi będzie źle nagrywać, więc nagram tutaj na tym starożytnym murku. Pokazuję cappuccino, tak wygląda cappuccino za 1 euro, które się kupuje tutaj przy wejściu. Jest przy wejściu, przy kasach taka maszyna do cappuccino i są też maszyny, gdzie sprzedają picie, jakieś tam przekąski. O, leci samolot, bo mieszkamy przy lotnisku Fiumicino. O. Poleciał już samolot, to dobrze. To jest moje cappuccino, jak mówiłam. Tutaj sobie odnowiłam moją wejściówkę do Parku Archeologicznego, bo jak część osób wie, ja mieszkam w Ostii Antycznej
Kupiłam sobie też taką, no takie custode to się nazywa, il custode, czyli taką, no weźcie mi napiszcie w komentarzu, jak to po polsku się nazywa teraz. Wiecie co, mówię cały czas po włosku i czasami wiem po włosku, a po polsku nie przychodzi mi słowo. Dobra, zaraz wam pokażę, jak ta karta wygląda. Wejściówka na cały rok za 40 euro. O, tak wygląda, a z tyłu jest data wydania, imię i nazwisko osoby. I jak się wchodzi, no to się przytyka do automatu. Teraz zrobili takie automatyczne wejście i pani nie musi sprawdzać z takim czytnikiem, tylko każdy człowiek sobie tam podkłada i wchodzi. To nawet i lepiej. No następny samolot leci i będzie mnie zagłuszał. Poczekajcie, ja wam zaraz wyciągnę kanapkę, ale powiem wam, ile zapłaciłam. Tu są 3 rzeczy. Zapłaciłam 2,62 euro. Ojej, taki szum. Tak wygląda moja panino, czyli ciabatta. W Polsce już znacie tą bułkę, bo wiecie, że teraz większość piekarni piecze takie bułki, czyli taka schiacciata, czy taka podłużna bułka. Ja poprosiłam panią, żeby mi włożyła świeży ser, typu taki jak twarożek włoski. On tak wygląda tutaj. I ja jeszcze poprosiłam, żeby mi położyła 2 takie plasterki włoskiej mortadelli. Bardzo pyszna, mówię wam, pycha. No i ja jeszcze mam picie, bo sobie wzięłam butelkę wody, ale wodę tutaj też można nabrać ze studzienki, a nawet z kranu z ubikacji, bo woda jest pitna. Oto moja taka baby woda, bo to takie teraz sprzedają dla dzieci. 4 takie wody kosztują, nie wiem, chyba euro 50 czy coś takiego. Fajne są, nieduże, 1000 ml i człowiek sobie ma, ale to takie są właśnie fajne, bo zakrętki są kolorowe, można wziąć dla faceta i dla kobiety i się nie pomylić. I jest malutka, pojemna do małej torebki. No zobaczcie, jaki ten samolot, normalnie szok. Pokazuję wam, jak lecą samoloty tutaj, o, poleciał. Wiatr niesamowity, czyli jestem zadowolona z bułki. W niektórych sklepach jeszcze takich spożywczych, na przykład jest taki fajny sklep spożywczy przy Fontana di Trevi na Via dei Lavoratori, to ten sklep spożywczy ma też zieleninę, czyli rugetę albo jakąś tam sałatę i ty możesz powiedzieć, że oprócz szynki czy jakiegoś tam salami i sera może ci jeszcze włożyć jakąś zieleninę, czyli rugetę albo sałatę, albo jakieś warzywo zgrillowane, które tam na tym stoisku garmażeryjnym mają. No i zapakuje ci tak, bierzesz do ręki i jesz. Ja muszę gdzieś usiąść. W każdym bądź razie zobaczcie, za 2,62 euro zjem sobie teraz super kanapkę. No nie mogę nagrywać, bo samoloty latają z częstotliwością co 2 minuty. Stamtąd przyszłam, bo tam jest wejście, przeszłam tu koło tej takiej właśnie ogrodzenia, tam są kosze, więc już wyrzuciłam moje opakowanie po cappuccino, przekręcam wam i pokazuję. I teraz jakby ktoś się zapytał, gdzie można usiąść, zjeść kanapkę, o proszę bardzo, co jakiś czas po tej stronie mamy takie super ławeczki. Taka ciekawostka dla osób z osobami niepełnosprawnymi, jeżeli przyjadą na wózkach, że teraz w naszym parku archeologicznym w tamtym roku wybudowali taką trasę dla osób z wózkami inwalidzkimi albo dla osób z dziećmi z wózkami i można fajnie sobie iść. Natomiast tutaj, ja wam zaraz pokażę, przejdę na drugą stronę, my mamy tutaj tą starożytną drogę i po tej drodze kamienistej, już idę i pokazuję wam szybciutko, ciężko jechać wózkiem inwalidzkim czy z dziećmi z wózkiem. Oczywiście można gdzieś tutaj z boku, ale powiem wam, że to nie jest dostosowana droga dla osób, bo zobaczcie, jakie tu są wyboiska, więc osoba, która by jechała wózkiem inwalidzkim, no zobaczcie, tu napotka na takie kamienie nie przejedzie. No tu są starożytne wykopaliska. Miasto Ostia Antyczna powstała w IV wieku przed Chrystusem, więc to jest starożytność. To jest największy park archeologiczny w Europie, jeden z największych parków archeologicznych na świecie. Ma 120 hektarów wielkości i widziałam nawet, że w
któreś tam części parku archeologicznego odkrywają następne rzeczy starożytne. No, zobaczcie, Tomba dei Archetti. Pod słonko to słabo widać, ale tak wam pokażę. Pokazuję wam, jak wyglądała Ostia antyczna w swojej świetności. Powstała przy rzece Tybr, czyli Tevere, z potrzeb miasta Rzymu, bo Rzym w tamtych czasach miał 1 000 000 mieszkańców i potrzebny był port blisko Rzymu, żeby dowozić jedzenie. Oczywiście jedzenie przywozili różne produkty z różnych innych krajów. No i widzicie, i tutaj mamy taką mapę. No i znowu samolot leci, zobaczcie, jaki okaz. Delta. Z tyłu za mną znajdują się magazyny Republikani, czyli magazyny tego miasta Ostii antycznej. Tak wyglądają takie szczątki. Jak tam ktoś wejdzie na dół i chodzi, to jak w labiryncie. Trzeba się odnaleźć, no ale nie zgubimy się, bo to nie jest duże miejsce, żeby się zgubić. Ale dzieci czasami się gubią i krzyczą: mama, mama, tata. Często tak widziałam, jak tu przychodzili turyści. Tak, trzeba mieć wygodne buty, jak przyjeżdżamy do Rzymu. Ja mam Adidasy, a latem odkryte wygodne klapki, takie, które się nadają na chodzenie. Nie jakieś szpilki, tylko po prostu odkryte sandały, które mają dobrą przyczepność, bo często ludzie mogą sobie zwichnąć nogę albo skręcić w kostce, bo w Rzymie też są takie drogi, gdzie są kamienie, albo na przykład nierówne chodniki, albo czasami gdzieś się zagapimy na jakiś zabytek i staniemy nie tak i noga nam się skręci. A teraz ja z wami wejdę tam na górę i rzucimy okiem, bo znajduje się przed wejściem do Terme di Nettuno i zobaczymy, czy jest wszystko odkryte, bo oni tutaj na sezon zimowy zakrywają, ale jest jesień, to może jeszcze nie jest zakryte. Zanim zejdę, to jeszcze tak wam rzucę okiem. A, jeszcze palcem pokażę, ale dobrze, muszę czymś pokazać. To jest właśnie Palestra di Nettuno. Palestra po włosku to inaczej boisko do ćwiczeń i tutaj przychodzili i ćwiczyli. Tu są jakieś kolumny, nie wiem, czy to było zakryte, czy nie, trzeba byłoby zobaczyć na jakimś rysunku, na mapce. A w ogóle jeżeli chodzi o mapy, to tu są takie małe mapki gratuito, czyli gratis, a jak chcecie, no to możecie sobie kupić. Czy są książeczki w języku polskim? Trudno mi powiedzieć, muszę wejść do sklepu i sprawdzić, ale jak ostatnio sprawdzałam w tym sklepiku, co jest tam, pokażę wam palcem i w tamtą stronę pójdę, tam jest właśnie taki sklepik z pamiątkami, naprzeciwko jest bar, gdzie można zjeść i wypić kawę i odpocząć, jest bardzo duży obiekt, to wam nagram i tego, no i zobaczę, czy tam mają właśnie te książeczki w języku polskim. A ja będę szła, bo naprzeciwko nas, tutaj tak jak pokazuję palcem, to jest właśnie amfiteatr, który jest czynny w sensie tym, że robią latem widowiska od 1922 roku, jakoś tak. Niedawno była 100. rocznica tego amfiteatru. Był w remoncie, idziemy zobaczyć, jak wygląda teraz. W tym momencie wyłączyłam głos, bo był pan, który grał na fortepianie. Teraz ja już weszłam na górę tutaj na ten amfiteatr i pokazuję wam z góry Ostię antyczną i jak wygląda pięknie ten amfiteatr. Tutaj ma ponad 2000 miejsc. Ja teraz będę schodzić. Oczywiście musiałam wyłączyć głos, no bo pan grał. Jedna pani mi powiedziała, że ta osoba ma uprawnienia do grania na tym fortepianie, co stoi tam na scenie. Może widzicie. O, teraz wam pokazuję bliżej. No i oczywiście ja teraz stąd wyjdę
I dalej mam wyłączony głos z tego względu, że muzykę było słychać, a jak słychać muzykę nieodpowiednią na YouTubie, to YouTube może mi zablokować film. To już mówię dla osób, które chcą wiedzieć, dlaczego wyłączyłam muzykę. I prowadzę Was do takiej studzienki, gdzie można nabrać sobie wodę pitną. To jest tak zwana nosówka, ale tutaj nie ma takiego noska, tylko przyciskami leci woda, leci. Pokazałam Wam, a teraz idziemy dalej i zabieram Was do miejsca, które wcześniej Wam pokazałam, czyli idziemy w stronę muzeum. I w stronę właśnie tej kawiarenki i tego sklepu, gdzie można kupić jakiekolwiek pamiątki. No, jeszcze rzucę Wam tak okiem, o i dalej lecą samoloty. A teraz pokażę Wam miejsce, gdzie znajdują się starożytne dolie. Dolia, pisze Dolia. No my możemy po polsku powiedzieć Dolia, ale tu pisze Dolia. Właśnie w tych dużych kamforach, które mają pojemność 1000 litrów, przewożono zboże, różne inne ziarna i olej, wino, a część tych doli jest tutaj zakopana. Ja pójdę tam w to miejsce i Wam pokażę, jak to pięknie wygląda. To się znajduje naprzeciwko właśnie naszego muzeum. A ja teraz Wam pokażę tutaj, jak one pięknie wyglądają. Widzicie? O, słonko jest cudowne, jest silny wiatr. No więc idę Wam pokazać te dolia. Słonko świeci akurat na kamerkę, ale może mi się uda coś nagrać. O, super. I z szumem samolotu, bo samoloty, jak powiedziałam wcześniej, latają z częstotliwością co 2 minuty. Pięknie, prawda? Tutaj, żeby zwiedzić cały ten park archeologiczny, to trzeba mieć cały dzień do dyspozycji. Przyjeżdżamy o godzinie 9 i chodzimy do wieczora. No normalnie trzeba się namęczyć i pozwiedzać. Następny samolot poleciał. Oczywiście chciałam Wam powiedzieć, że jesienią, tak jak teraz, ten marmur jest bardzo zimny. Musimy sobie zawsze coś podłożyć pod tyłek, żebyśmy nie złapali wilka. Wiecie, o co chodzi. A zobaczcie, jak pięknie kwitnie rozmaryn. No zobaczymy, czy to... Tak, rozmaryn. Do muzeum nie będę wchodzić, nie będę Wam pokazywać, dlatego że muzeum nie wolno nagrywać. Muzeum jest tylko, powiem Wam, nowoczesne, z najwyższą technologią i warto wejść, bo to jest w ramach biletu, który kosztuje 18 euro dla dorosłych, a 2 euro chyba dla studentów. Tutaj mamy właśnie ten bar, pisze Café Scavi. No i oczywiście mamy dużo miejsca, żeby usiąść i zjeść, ale zanim wezmę sobie cappuccino, to jeszcze przejdę się z Wami i pokażę, jak wygląda dzisiaj rzeka Tybr. Ale zobaczcie, jak fajnie wygląda tutaj. A tutaj jest, w tym budynku są pamiątki. Kiedy się zapytałam Pani, czy mogę nagrywać w środku, Pani powiedziała, że nie wolno. No to jak nie wolno, to nie wolno. Pokazuję Tobie teraz rzekę Tybr. Przy rzece Tybr jest bardzo dużo jachtów, statków, kutrów. No bo wiadomo, rzeka Tybr wpływa do Morza Tiryńskiego. Piękne widoki. Zdecydowałam się wypić kawę, a nie cappuccino. I powiem Wam, że weszłam do sklepu tutaj z tym shoppingiem. Nic nie ma w języku polskim, za to w języku angielskim, a dużo Polaków zna język angielski, znalazłam super książkę, którą Wam polecam, na zwiedzanie Rzymu. I ja tą książeczkę wykorzystam do mojego zwiedzania i do robienia filmów. Już Wam pokazuję. Wyłączyłam głos, bo były za duże szumy, więc książeczka nazywa się Top 10 Rzym 2025 i przy każdym miejscu jest 10 ciekawych miejsc do zobaczenia. Ja tą książeczkę kupiłam tylko dlatego, że po prostu chcę nagrywać filmy i ciekawe miejsca dla Was. Książeczka kosztuje 15 euro i 70 centów. Na końcu mam też mapę. Mapa jest bardzo fajna. No ale naprawdę polecam taką książeczkę, bo czasami nie wiemy, co mamy zwiedzać, a w tej książeczce mamy bardzo dużo informacji.
Fajnie, że zostałeś do końca tego filmu. Napisz mi w komentarzu, co Ci się podobało. Zostaw łapkę w górę, jeżeli Ci się film podobał. Zasubskrybuj, jeżeli nie masz subskrypcji. Ja Ci powiem, że ja tutaj mieszkam od 1989 roku. Bardzo kocham ten kraj i bardzo kocham Rzym, bo w Rzymie, można powiedzieć, jest cały mój świat. Ciao, ciao, ciao!